A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mienh naaic mv gorngv nyei mienh mv zeiz gorngv se benx ga'naaiv-hngongx oc. Ziex nzunc mbuo buatc dauh baav mienh, hnyouv ndo nyei mienh, buatc yie haaix ndau yaac mv ko lo, nzomc nzomc nyei. Mienh gorngv haaix nyungc yaac haaix jangx ninh mv haiz fai ninh mv hiuv nor. Mv baac gengh zien mv ko lo nyei mienh fai mv gorngv nyei mienh aah, ninh gu'nyuoz hnyouv maaih ziex nyungc ninh hnamv cuotv daaih, mv baac ninh mv zoux fai mv gorngv hnangv. Hnangv naaic mbuo mienh se daaih gorngv mv ko lo, mv ko lo aqv, gu'nyuoz yietc ndui zoqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc naaiv mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv baaiv. Baaiv naaic mbuo gorngv baaic. Mborqv baaic fai zuqc baaic nzengc aqv, sueih aqv, waaic nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Mbuo nyei guoqv da'faanh mborqv jaax mbuo baaic se bun cing gorngv sueih mi'aqv. Fai mbuo baaic mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev zoux baaic, naaiv se bun cing gorngv zoux waaic nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc benx aqv, wuov nyungc wuov oc. Naaiv se mbuo beiv nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc, aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh gorngv doqc, gorngv meih benx auv leiz, doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh aah, maaih haaix nyungc yaac mv ko lo fai mv gorngv nyei mienh, se mv zeiz mienh hngongx mienh, baac ninh mbuo guai nyei. Liuz mv baac ninh mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv, zanc-zanc gorngv cuotv daaih. Weic zuqc mbuo mienh se mv fih hnangv, dauh baav buatc haaix nyungc yaac gorngv, haiz dien haaix nyungc yaac gorngv, buatc deix haaix nyungc yaac daaih jiez gorn buatc hnangv, zungv gaengh hiuv duqv gorngv gorn-baengx hnangv haaix nor, mbuo zungv gorngv cuotv ndaangc mi'aqv. Gorngv siepv jiex ndaangc mingh orqc. Liuz nzunc baav zuqc mbuo gorngv setv liuz, sic ninh mv hnangv nor, mbuo ganh mbuov hmien aqv fai mbuo ganh nyei. Naaiv se mbuo mienh. Maaih deix mienh, hnyouv liangv nyei mienh se dorh hnyouv daaih hietv jienv nzuih meix. Hnyouv ndo nyei mienh aah, dorh hnyouv mingh, dorh nzuih meix mingh an jienv hnyouv, maaih nzuih yaac hnangv maaih nor. Hnangv naaic mbuo mienh mv fih hnangv, mbuo mv haih gorngv naaic ninh mv bei, ninh bei nyei ninh mv gorngv hnangv. Hnangv naaic maaih deix mienh sekv-sekv nyei se mv zeiz gorngv hngongx haic fai mbanc haic mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, ninh hiuv nyei ninh mv gorngv hnangv. Mbuo mv dungx laaic gorngv fai bangc mienh hnyouv longx, hnyouv ndaauv, maaih haaix nyungc yaac laengz nyiemc suei, zoux haaix nyungc yaac laengz nyiemc mau bun meih, daamv faix fai gamh nziex nyei mienh. Mbuo mv dungx buatc ninh mbuo mv ko lo, mbuo ziouc bangc ninh mbuo mv ko lo nyei jauv, longx nyei jauv, liuz zoux sic daaih, yaac mv simv ninh mbuo orqc. Mbuo ganh oix zuqc mangc, mbuo ganh zuqc haih hnamv haih simv. Mbuo yaac mv dungx mangc buatc gorngv laaix mienh hnyouv jangv hnyouv longx, mbuo ziouc bangc naaic, gorngv naaic mienh hngongx haic, mienh bortv haic, mv bei haaix nyungc. Mbuo yaac bangc mienh longx nyei jauv, weic duqv nyungc baav daaih douh mbuo ganh nyei hnyouv hanc nyei jauv. Maaih deix mbuo buatc mbuo zoux haaix nyungc yaac haaix jangx mv haih qiex jiez, mv maaih ga'qiex nyei mienh nor, mv baac gengh zien ninh mbuo maaih ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mv bun ga'qiex gunv zuqc ninh mbuo. Mbuo dongh nyungc mienh naaiv, ziex nzunc se gorngv mbuo gorngv siepv, gorngv camv jiex ndaangc, aav dangh mbuo ganh haiz nyaiv weic zuqc mbuo siou waac siou mv nzuonx. Nyungc mienh naaic ninh hiuv nyei, ninh buatc nyei, mv baac ninh mv gorngv. Buatc yaac baeqc baeqc buatc, hiuv yaac daaih baeqc baeqc hiuv. Ninh buatc liuz ninh yaac hnangv buatc nor, hiuv liuz ninh yaac hnangv hiuv nor, zoux bun mienh mv hiuv duqv gorngv ninh gengh bieqc hnyouv nyei fai mv bieqc hnyouv, hiuv nyei fai mv hiuv. Mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor beiv nor, mbuo jangx taux zaangh. Mbuo Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv zaangh. Mv ngaanc zinh ndaangc Janx-Laauv mienh yaac hiuv duqv zaangh. Mv gunv mbuo yiem zuqc Janx-Baeqc nyei guoqv nyei mienh, Janx yangh yinh hlang, Janx hlang nyei nyungc Janx, dongh gox deix mv baan mbuo hiuv duqv zaangh nyei orqc. Janx-Taiv mienh yaac hiuv, Zong-Guoqv mienh yaac hiuv, weic zuqc mbuo loz-hnoi mienh se buov zaangh, zouv lai zouv hnaangx, zouv dungz siaaux, fai dauh daaih kangx orv, dauh daaih nzaaux, juangv gorngv mbuo nzaaux nyutc, nzaaux douz, naaiv se mbuo buov zaangh. Liuz se gorngv zaangh naaic, zaangh se benx ndiangx orqc, mv gunv hlo fai faix, ninh ganh nyungc. Biaaix ni, biaaix se benx hlauv. Mbuo pai daaih fai ninh nyei hauv nzai fai muonc nyei wuov deix, zaangh caux biaaix mv fih hnangv. Ndiangx caux ndiangx-normh yaac mv fih hnangv. Biaaix se buov douz siepv nyei, njungh njungx nyei zieqc siepv nyei. Mv baac ninh zieqc mv duqv lauh. Lauh mv lauh mbuo zuqc zeih. Lauh mv lauh mbuo zuqc mingh zorqv siang nyei daaih jaa jienv, oix zuqc jaa maqc nyei. Ndiangx-normh yaac zieqc siepv, nyiex douz siepv haic nyei. Mv baac zaangh ni, zaangh gauh donc deix. Mv baac ninh zieqc daaih, ninh zouv ga'naaiv, ninh buov haaix nyungc ninh yiem duqv gauh lauh. Nzunc baav mbuo buatc waac zoqc nyei mienh, hnyouv ndo nyei mienh naaic hnangv ndiangx. Ninh mv zeiz hnangv biaaix, ninh yaac mv hnangv ndiangx-normh, ninh hnangv douz hnyuotv, hnangv ndiangx, hnangv zaangh nor. Ninh douz zieqc gauh aqc dien, mv baac mv zeiz gorngv ninh mv haih zieqc, ninh daaih haih zieqc nyei. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc mv ko lo zoux hnyungv yaac haaix jangx haih gorngv waac nor, Mv baac nyungc mienh naaic ninh hnyouv ninh hiuv nzengc haaix nyungc hnangv haaix nor. Zieqc siepv nyei maaih lamh longc, zieqc donx nyei yaac maaih lamh longc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei maaih lamh longc. Mbuo kuv jaang buov douz, kuv jaang gapv douz nor, mbuo oix zuqc maaih biaaix. Maaih biaaix yaac mv zeiz gorngv gaux. Mbuo oix zuqc aengx maaih zaangh hlo deix nyei gapv daaih, bun biaaix jiez gorn diemv zieqc ndaangc liuz manc-manc buov jienv mingh. Mbuo oix zuqc aengx auv deix ndau wuov ndiangx-nquaah lo haaix, fai ndiangx-dorn zaangh faix nyei wuov deix wuov, lorngx jienv ndaangc weic bun ninh douz haih zieqc siepv nyei. Faix deix zieqc jienv mingh camv nor, hlo wuov deix ziouc jiez gorn cuotv douz daaih. Mbuo mienh waac camv nyei mienh, siepv nyei mienh se hnangv biaaix, hnangv ndiangx-normh nor, nyiex douz, zieqc douz siepv, mv baac ninh yaac daic siepv. Zaangh fai douz-hnyuotv gauh aqc duqv zieqc dien, mv baac zieqc daaih ninh za'gengh maaih lamh longc camv nyei, ninh yaac nqa'haav daic. Hnangv naaic mbuo buatc mienh sekv-sekv nyei naaic, mv zeiz gorngv ninh mv hiuv haaix nyungc. Ninh hiuv nyei mv baac ninh mv gorngv hnangv. Naaiv nzunc baav mbuo buatc mienh, mbuo samx longx mienh se benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ganh yaac zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc nyei mienh. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv wuom nor, fai hnangv ga'fei nor. Mbuo hopv nyei ga'naaiv, mv gunv mbuo hopv zaah, mbuo hopv nyorx, mbuo hopv wuom, hopv ga'fei, nyungc-nyungc deix ga'naaiv naaiv ninh maaih nongh maaih zaamv, ninh haih ninh im nyei. Maaih ziangh hoc ninh camv, maaih ziangh hoc ninh zoqc. Mv baac nyungc-nyungc ninh ganh maaih ninh nyei mueix nyei. Mv gunv meih hopv jorm, meih hopv namx, yaac maaih mienh oix nyei. Naaiv se mbuo mienh. Mbuo mienh se jienh guaax hnyouv jiex ndaangc mingh. Mbuo nzauh jiex ndaangc, jaa-ndaangc nzauh, jaax-nziouv nzauh. Maaih ziex nyungc sic mbuo ganh hnamv camv, hnamv gau hoic jienv mbuo ganh, guaax jienv mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo kouv. Haaix nyungc yaac baac da'faanh ndapv jienv mbuo nyei hnyouv, lauh jiex ndaangc, hniev jiex ndaangc nor, ziang naaic hoic zuqc mbuo ganh nyei sin zaangc, hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, ziouc ziang naaic zoux bun mbuo kouv mi'aqv. Maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv, da'faanh mbuo hiuv camv, mbuo nziex gauh haih gauh hiuv gauh longx mienh. Mv baac mbuo ziex nyungc naaic mbuo ganh laaic, liuz mbuo ganh hnamv camv, yaac naanc zuqc mbuo ganh. Naaiv se mv hoic zuqc haaix dauh, hoic zuqc mbuo ganh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo ziouc haih njien-youh. Se gorngv mbuo haih bungx guangc, mbuo ziouc haih fong, haih heng. Bungx guangc nyei jauv se benx aqc duqv bungx. Ziex nyungc mbuo nanv daaih lauh aqv. Heuc mbuo bungx naaic hnangv haaix mbuo yaac gengh haih bungx. Bungx yietv bungx naaic haaix jangx, za'gengh haiz oix zuqc guangc ziex nyungc nyei zoux bun mbuo haiz aqc duqv bungx nyei. Mv baac mbuo yiem naaiv seix zaangc se gorngv mbuo nyungc-nyungc zungv nanv jienv, juonh jienv, hnangv maaih deix mienh gorngv mv nzauh mv duqv lorqc, oix zuqc nzauh. Naaiv bun cing gorngv ninh ganh dingc hnyouv, ninh ganh hiuv mi'aqv gorngv ninh ganh oix nzauh. Se gorngv mbuo oix nzauh nor, mv zuqc nzauh heix gorngv mv maaih haaix nyungc bun mbuo nzauh. Se gorngv yie oix daaih daaih nzauh, daaih daaih hnamv camv, daaih daaih guaax hnyouv, nzauh taux mv dauh, nzauh taux wuov dauh, guaax hnyouv taux mv dauh. Se gorngv hnangv nor nor, yie nyei maengc gengh yietc liuz maaih jauv maaih sic bun yie guaax hnyouv, bun yie nzauh ziangx. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux haih tengx duqv zuqc mbuo nyei fai? Yaac tengx duqv zuqc mbuo nzauh wuov laanh mienh nyei fai? Tengx mv zuqc orqc, hoic mbuo ganh hnangv. Mienh nyei maengc yaac hnangv jangx beiv, hnangv jangx mbuo cuotv mingh saau lomc nor. Mbuo mingh saau lomc, mingh saau ndeic-hungv, mingh njangx ndeic-liuh fai hitv ndeic-liuh, maaih ziex nyungc sic camv nyei. Mv baac mv zeiz mbuo ganh dingc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo ganh oix zuqc mangc gorngv, naaiv yie guangc fai? Nyungc naaiv longc mv zuqc liouh jienv yaac torngv dorngx, mbuo mv liouh fai? Mbuo hnamv nyei jauv yaac se beiv hnangv yietc norm biauv fai yietc qongx gen. Mbuo mangc gaax, suangx dimc mbu'ziex yiemc. Maaih yiemc huv mi'aqv, dimc mv diuc zoux mv cuotv nyungc, mbuo zorqv guangc fai? Fai nzomz dauh, nzomz gau buic cuotv daaih forn-forn nyei, mbuo mv longc aqv fai? Weic zuqc guangc liuz mbuo corc maaih longc nyei. Mv guangc liepc jienv naaiv mbuo longc mv zuqc. Mbuo ganh hnamv nyei jauv se hnangv nor. Maaih ziex nzunc, maaih sic camv nyei, ih hnoi mbuo buatc benx domh sic, mv baac njang hnoi mbuo haiz mv maaih haaix nyungc mueiz mi'aqv, benx faix-fiuv sic, buatc diqv dien faix-fitv nyei sic hnangv. Mv baac a'hnoi buatc ndongc wuov nyei hlo. Fai ih hnyangx mbuo buatc mv nyungc sic fai haiz mv nyungc fienx za'gengh haiz hlo haic, gamh nziex haic. Mv baac dih hnyangx buatc mv maaih haaix nyungc mueiz aqv, buatc benx diqv dien sic hnangv, mv faaux duqv dorh daaih hnamv camv. Ndongc haaix hlo, ndongc haaix aqc, ninh yaac jiex jienv mingh. Se gorngv mbuo yietv dangx qiex, nyungc-nyungc ziouc jiex nzengc mi'aqv. Dongh meih mun nyei jauv, guaax hnyouv nyei jauv, nzauh heix nyei jauv, mv maaih haaix nyungc mueiz aqv, mv maaih haaix nyungc gan jienv meih mingh aqv. Haaix nyungc sic yaac zeiz zuov njang hnoi manc-manc gorngv, zuov dieh hnyangx manc-manc hnamv, zuov dieh nzunc manc-manc mangc gaax. Mbuo mv zuqc huaang jienv gorngv, mbuo yaac mv zuqc huaang jienv zoux, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv nyei sic, ziex nzunc se hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mv maaih haaix dauh hoic mbuo, kungx maaih mbuo ganh hoic mbuo ganh. Mbuo yietv hoic mbuo ganh nor, mbuo haiz mbuo ganh dorngc mi'aqv, haaix jangx mbuo mv benx fai mbuo mv ziangh horngh. Ging-Sou yaac hnangv daaih nor njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, mv baac mbuo mienh ih zanc naaiv mbuo, mbuo laaix haaix nyungc? Zuqc hnyouv mbuo zuqc ndongc naaiv nyei nzauv. Zeiz nyei lorqc, zuiz benx gorn, benx gorn-ndoqv, benx gorn-nyuonh, zoux bun mbuo mienh nzauh, zoux bun mbuo mienh gamh nziex, zoux bun mbuo mienh maiv lamh hnamv dorngx. Da'faanh Ging-Sou heuc mbuo mv zuqc zoux nyei jauv, mbuo oix zoux wuov nyungc. Ging-Sou gorngv mv dungx weic haaix nyungc sic guaax hnyouv, mv baac mbuo oix weic nyungc-nyungc sic guaax hnyouv. Mbuo guaax hnyouv nyei jauv mv zeiz daan nyei ganh, yaac mv daan ganh nyei hmuangv doic. Mbuo liemh a'nziaauc doic, liemh mbuo hiuv duqv nyei mienh, caux jienv mbuo jiex jauv buatc dangh nyei mienh, mbuo yaac haih zuqc dorh daaih hnamv, dorh daaih nzauh, dorh daaih korv-lienh. Naaiv za'gengh hoic mbuo haic. Heuc zoux nyei jauv mbuo mv zoux. Ging-Sou heuc mbuo zoux hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc sic se maaih haaix nyungc? Maaih haaix nyungc cih cuotv nyei fai? Maaih haaix nyungc mv zuqc funx nyei fai? Nyungc-nyungc zungv duqv nzengc. Weic nyungc-nyungc sic, mv gunv hlo fai faix, mv gunv mbuo buatc jienv nyei fai mv jienv, jouh Tin-Hungh duqv nzengc. Mbuo jouh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc daix jai daix dungz gaav zeiv. Mbuo yaac mv zuqc cingv haaix ndau sai mienh daaih. Mbuo ganh longc baeqc waac caux ninh gorngv. Maaih haaix nyungc oix mbuox ninh mbuo gunv gorngv aqv. Mbuo mv zuqc maaih mienh daaih tengx mbuo hnangv haaix nor bungx haaix nyungc leiz, weic zuqc Ziouv ninh zanc-zanc baeng normh muangx jienv mbuo dongh benx ninh nyei mienh nyei mienh. Mbuo yiem haaix heuc ninh yaac haiz, yiem haaix jouh ninh yaac hiuv. Weic nyungc-nyungc sic se dongh a'jang mbuo gu'nguaaic guaax hnyouv nyei wuov deix yietc zungv sic wuov. Haaix nyungc sic dongh meih guaax hnyouv, nzauh taux meih ganh benx haaix nyungc hieh baengc nyei fai? Daux gaux jouh Ziouv. Fai mbuo nzauh guaax hnyouv taux jiu-baang nyei fai? Nqa'haav hingv jiu-baang oix hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Nzauh heix mbuo nyei seix jiex liuz, mv maaih mienh zangv jiu-baang, mv maaih mienh dorh, mv maaih mienh goux. Weic naaiv daux gaux, mbuo mv zuqc weic naaiv nzauh, weic zuqc mbuo hiuv ndaangc mi'aqv gorngv nqa'haav hingv oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Fai mbuo laaix fu'jueiv doqc sou nyei jauv guaax hnyouv. Fu'jueiv doqc sou nyei jauv ninh daaih doqc jienv mingh, mbuo nyei gong daux gaux jienv mingh, mv baac meih aengx guaax hnyouv haaix nyungc? Se gorngv guaax hnyouv fu'jueiv doqc sou nyei jauv, meih gunv daux gaux mbuox Ziouv aqv, caux Ziouv gorngv, meih nzauh taux haaix nyungc jauv, meih hnamv taux haaix nyungc jauv dongh zoux bun meih guaax hnyouv, mv zuqc mbuox mienh, mv zuqc mbuox yie, meih ganh mbuox Tin-Hungh, mbuox Ziouv. Gorngv waac-sapv yaac duqv, yiem hnyouv hnamv yaac duqv. Mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv, Ziouv yaac hiuv mi'aqv, weic zuqc Ziouv ninh buatc mbuo nyei hnyouv, ninh hiuv duqv mbuo mienh. Meih guaax hnyouv nyei jauv se haaix dauh? Meih nyei cai fai? Mv gunv meih nyei m'jangc, meih nyei m'sieqv, meih weic haaix diuc guaax hnyouv ninh? Ninh mv hnamv Ziouv fai? Fai ninh maaih haaix nyungc dongh waac meih buatc mv horpc zuqc oix bun Ziouv goiv ninh, meih mbuox Ziouv. Hnangv naaic se gorngv mbuo zorqv nyungc-nyungc dongh mbuo guaax hnyouv nyei jauv bun Ziouv, mbuo ziouc haih fong yongh nyei yiem, haih sin heng hnyouv fong nyei yiem, mv zuqc guaax hnyouv taux ziex nyungc dongh mbuo nzauh nyei jauv. Fai meih guaax hnyouv taux meih ganh nyei sin zaangc, meih nyei wuon-baengx, meih nzauh haaix nyungc baengc, mbuo nzauh haaix nyungc hieh baengc daaih taux mbuo zorc mv longx fai? Se gorngv baengc ninh mv cuotv, ninh daaih mv cuotv. Se gorngv ninh cuotv nor, meih ziangh hnoi nzauh taux hmuangx, ninh yaac daaih cuotv nyei. Ziangh muonz nzauh taux lungh njang, ninh yaac daaih benx nyei. Mv zeiz gorngv mbuo nzauh jienv nor ninh ziouc mv daaih aqv. Mbuo nzauh jienv haeqv zuqc ninh maiv doic butv baengc se mv zeiz. Baengc ninh daaih maaih ziangx wuov. Meih nzauh taux haaix nyungc jauv, mbuo mbuox Ziouv. Maaih haaix nyungc meih gunv mbuox Ziouv. Baeng zaqc mbuox ninh, mbuo ganh caux ninh gorngv. Nyungc baav sic mbuo mv oix bun mienh camv hiuv, mbuo ganh caux Ziouv gorngv. Nyungc baav mbuo buatc mienh caux mbuo hiuv weic tengx jienv caux mbuo gapv qaqv daux gaux, yaac mbuox mienh duqv nyei. Mv baac mbuo zuqc ginv dongh mbuo mbuox wuov laanh mienh, ninh benx zuqc haaix nyungc mienh. Se gorngv ninh benx zuqc dongh waac haiz liuz haaix nyungc ninh haih gan meih bingx jienv siou jienv, meih gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv meih haiz haaix nyungc mv benx gorngv, gorngv daaih yaac mv bungx hnyouv, mbuo mbuox Ziouv gaux aqv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc mbuo mienh oix zuqc buangh, oix zuqc maaih nyei jauv se mv fih hnangv. Mv baac mouz laanh mienh, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei sic. Ziex nzunc mbuo nzauh nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, taux ziangh hoc ninh cuotv daaih mv hnangv mbuo hnamv nor. Taux ziangh hoc ninh oix benx haaix nyungc ninh daaih benx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mienh mv fih hnangv, dauh baav waac camv, dauh baav waac zoqc. Meih ganh ni, meih benx zuqc waac camv nyei mienh fai waac zoqc nyei mienh? Hnyouv liangv fai hnyouv ndo? Jienh gorngv waac fai, fai mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc lorz mv buatc waac gorngv? Hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Mv gunv mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, mbuo yaac laengz zingh Ziouv, weic zuqc naaiv Ziouv zeix mbuo daaih. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei longx nyei dorngx, maaih mv yaauc nyei dorngx. Mv baac nyungc-nyungc Ziouv zeix daaih se longx nyei. Da'faanh mbuo haih longc duqv horpc, mbuo hiuv duqv ziangh hoc, hiuv duqv mienh, hiuv duqv ganh, naaiv se longx jiex nyei jauv. Hnangv naaic mv gunv mbuo ih zanc benx zuqc mv gorngv waac nyei mienh fai gorngv waac nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv liuz, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mingh wuov douc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih lorz duqv buatc jauv cuotv, lorz duqv buatc za'eix, yaac hiuv duqv Ziouv oix bun mbuo hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc yiem naaiv seix zaangc za'gengh maaih ziex nyungc sic, dongh wuov mbuo mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo ganh zoux cuotv daaih nyei yaac maaih, mienh zoux cuotv daaih nyei yaac maaih. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zoux dongh wuov ceix mbuo, ceix mienh yaac ceix jiu-baang. Mbuo buatc nyei haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv bun ninh hnangv nor. Da'faanh Ziouv bun ninh hnangv nor, mbuo mv dungx aengx mingh wuotv ninh aqv. Fai mv dungx aengx mbuox ninh gorngv meih oix zuqc yangh mv bung, meih oix zuqc yangh naaiv bung. Nyungc baav mbuo mv gorngv se gauh yaauc. Nyungc baav mbuo sekv-sekv nyei se longx jiex. Hnangv mbuo loc gorngv jiex daaih orqc, zanv haaix nyungc yaac yaauc nyei. Haih zanv zinh nyaanh nyei jauv yaac longx, zanv nyanc hopv nyei jauv nor za'gengh longx haic, zoux bun mbuo mv zuqc butv baengc. Maaih nyungc mbuo haih zanv nyei se zanv waac, zanv ga'qiex, bun mbuo ganh haih zoux duqv horpc. Naaiv se benx longx jiex nyei jauv. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo hiuv duqv mbuo ganh, mbuo aengx hiuv duqv mienh, naaiv se benx nyungc dongh longx haic nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo haih ginv duqv horpc, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei ei, yaac bun mbuo buatc gorngv Ziouv zeix mbuo mienh daaih mv fih hnangv. Mv gunv waac zoqc, mv gorngv waac nyei mienh caux mbuo jienh gorngv waac nyei mienh, gorngv waac henv nyei mienh, yietc zungv se benx Ziouv nyei buoz dauh. Ziouv ganh zeix mbuo cuotv daaih. Ziouv zungv maaih kuv za'eix bun mbuo mouz laanh mienh. Se gorngv mbuo muangx haiz, mbuo laengz zoux, mbuo laengz ei, Ziouv oix bun ei ninh nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv mbuo ganh yaac hiuv duqv mienh, naaiv se longx haic nyei, zoux bun mbuo za'gengh gauh haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor simv, cingx daaih mv maaih hnyouv la'nyauv zuqc mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.